Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа барсенче, ресторансенче, пуйӑссенче, общежитисенче тата хӑна ҫурчӗсенче пирус туртма чарӗҫ. Кунсӑр пуҫне лавккара тата киоскра пируса сентре ҫине кӑларса хумӗҫ. Паян ҫак улшӑнусене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кунта регионсем хушшинчи семинар иртрӗ. Ҫавра сӗтел тавра влаҫ ҫыннисем, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи сывлӑх сыхлав организацийӗсен ӗҫченӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирус туртнине пула Раҫҫейре ҫулсерен 330 550 пине яхӑн ҫын вилет. Туртакансен пурнӑҫӗ 10-17 процент чакать. Ҫӗр ҫинче пурӗ 43 миллион ытла ҫын пирус туртать. Республикӑри Чӑваш Ен фонд халӑха табак туртма чарас тӗлӗшпе пуҫаруллӑ ӗҫлет. Чӗлӗм туртакансене хытах хӗстерес тӗлӗшпе тӗрлӗ проектсем йӗркелет. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, чи малтанах чӗлӗм туртма пӑрахас тесен хамӑртан пуҫламаллине палӑртрӗҫ. Чи малтанах ку аслӑ ӑру ҫыннисене пырса тивет. Вӗсем ҫамрӑк ӑрӑва тӗслӗх кӑтартакансем. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова каланӑ тӑрӑх, вӗрентӳ учрежденийӗсенче халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнсенче туртма чарнин кӑтартӑвӗсем куҫ умӗнче. Халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма чӗнмелле, пӗр туртма ҫеҫ чарни ҫителӗксӗр терӗ.